Dormo ni Kwkwi hini faite Bijay Deborma mungi khoroksa 25 Haikhe ba 25 ni Borok 50 bosar Haikhe 50 years ni Brui 25 Chwlabai Khar Kha. O gotan angkha thangnai sombani thangnai horok o 50 years ni Brui Haikhe ba tai boni original bwsai daily ni haikhe no mairok chawi mobile no naite bwsai khe muktri thangkha. O bwsai muktri thangmani yagulo haikhe jefra bwsai mobile naite muktri thangbai oboni pore hinkhe bihi 50 years ni haikhe 50 bosar ni Brui bo kaisa chwla Bijay Deborma mungi khoroksa Chwlabai Khar Kha. Khoboni bisingtwi sai mankha o Bijay Deborma ni para wngkha ambasa ni hinui bo tei bwsai mangka de bo haising rok rekajaknai gari rok chalogo hinui nai. Haikhe khari thamani phungo hinkhe call khaite kwbangma bar no call khaikha haibano call receive khaya. Oboni khaite pore hinkhe call receive phaikha call receive phaipro o 50 bosar ni Brui khari thangnai saoje chwng no taita naitokdi haikhe bo chwng bodar par wngwi thangha chwng no naitok kwngno lab onglak hinui nai. Tei bo sai mankha je o Bijay Deborma hinui bo o bude puila pro bong no phaipro Dormo ni Kwkwi haikhe ba je Dormo ni Kwkwi relation haikhe daily phaipo. कुछ समझे दया? हाँ सर, इसका मतलब है इसका मतलब है Oboni pore khe bo 50 bosar ni Brui no hamjaknani tei bowai tongnani obo hai korok salai hinui bo para ni borok bo ageni siming no borok ni tongmo hamya tongmo no kisa sawui manjak hinui bo sawui khwnarwkha. Hinkhe dolog no o 25 bosar haikhe 25 year ni bo je 50 bosar boni sai double boyos wngjak Brui ni twi kharma twi o hamjakmani ta hamjakma hinui uno comment khai sana dabogdi. Tai o kharjaknai haikhe khari thangnai 50 bosar ni Brui chok bini bwsajok tamo saka norog gham khe khwnawi naidi. Chala de na Brui de no Chwla phaina phayo ambasani Bijay Deborma nok jora phaina phayo sorok jora sini sorok jora phaina phayo gari bai sorok jora phaina phayo honi koita ro hungkhana honi 12ta bo apur ro go noko sab to noga anama bai an babo simin tong an borong kene tong no kaisawa teke bokre anu ba hamju ro hajak amu buni para sangjak borong kene tong no bini busaino kini ni babu ke thangpro sai mani ya de babu apro thui tong go sa sombani horo babu no kesar pho nang phaite mangso paitu budi nai inge babu mangso paitu bokha mangso paitu ne songoi sawi akuno borong kesang tong lai mani ke babu bo bisinawo mubo naite ke mukti thangka inge ama ke mukti thangya ko ganke babu mukti thang pa hinge sisa ke nai mani ke kuroi duga phyojo no hai biang thangka salai nai mani na tu bai kha be no kuroi ngalo lo ke tinta somya phun khai ke ko ama no phun asa tin to khlai tong ring thangai tong ko receive khlai po ko honi tinta onge call receive khai ke po receive khai ke na hangka po nang bora sala tam call ko receive khaya duga lang lang phyo biang thang ni mani ama humpo angage boror parang khan ta na to sidi tai ni sapo ko sapo babu no ke babu perakana ano sahar ka ni nama se honi ba to ongkor thangka ta khuspata mai borjam thangka saimi anchau ngani sonde hangge bong no nungma botongo Bijay Deborma ana mana ekdom abo khlayo jabardasti khlayo gangke bona hamjak rokni ne potiluwa aboni bagai Bijay Deborma no mo ana mana mo ke chal khlayo Bijay Deborma ke kaijak de kaijak bini bsa bihik tong na surai rok ya ko bihik tong borong kaijak mani 6 year angkhapo Bijay Deborma ke tam ro khai je ta Bijay Deborma kuno khlaya bo haisi ku bunyo namani haisinga to gai rok chalo phoni saw umor bu surong no umor 25 ni mani ke bu surong umor 50 bosor acha haike ro bo borok kok salai mani ro no daud de to dawo tongo te jotono nubai jak paran bor rogo jotono saima majak aro chala phaijak de chala phajak apro ke Dormo Kwkwi hini nyai borok khao ni sawa no anga Dormo Kwkwi ke tangai hake barbar nogo phai tangai hayang hne angan mano kutokha ngan mano kutuk mani borang gang te khobor saimaliya te no bunugliya borong agi rogo phuisa ge rogo malaya bo dorang saimiya gang te saimali ang jewasi ma ke kutui kalang thaman poreng ke bok aro ni tei kharik ba khogui thanglai mani sombar dini horni 12ta sombar thanglayo ni babu no maisar oi thurogoi akogoi honi 12ta somoyo nokhori thangkha
Hingke honi 3ta somoi call khaijak poro ke border par wngkha hinui sajak ha. Hai ini sao tano tana ke khirika ang border par no nai tong kha ni sapo. Acha thana rawo ke tu janok lai ha. Thana rogo ang suko Mongolbar ni di Borok thangka Mongolbar di thangmani thanan Borok sawo 24 ঘন্টা kaya ko 24 ঘন্টা gore no tesa bo khala dini sawo gang tesa budbani na thangka budbani na thangmani bo hono da ko nang khus khani rohna amba sawo to kol thangka ni sawo. Acha tini bai kama mani salbo surong kongkana. Tini dai kaba mani 7 din choli tong. Sapta kaisa. Sapta kaisa choli tong. Takono khus pata maya ko. Bini call rogo phaya na. Bini call rok phaya ke celani no gana ni Borok sahoro ko horom ke celano ko phai thupai po phungong ke ongkhori thangpo ne bong nong celano ni Borok no ko nong no naitung no phanye po ongkhori thani ne ongkhori chaka tiri ton po celano ni Borok joton saiman ba ko. Acha celani phai singke kono kok tomarok de phai Borok ko malai mani obo hairo. Pula kutung kutung simi celani bin ama phun khlai hoka ko ta mo gothna ro ne ang saimi an chaga abrake Borok sahoro mohai ke thanglai mani kono saide man chungka ang saimiya no ko samane no kuskani ta bo jaga tong Borok chungka ang saimiya bo jaga tong tang to saimiya no kuskai nyai di bo jaga tong no ne ko cheta no thangu ni khna ni sagada nda chelan bin babu ka ta ni han ane ekdin sacha kol ka bun te ni no kol khani ang saire ka no ra ulo an kha hamiro tang di ang to thanau jano wi re khani bin babu no saga bin babu an ta ni hen hai ni no ongko ani busano nge se thangwa norong du tugi mar phanye an busano ani hino nong as berai thangbala norong an busano kari na tugi mar phanye chho gang to kono kupon chali ang to kon hinga hai ni busa sajung kum ok thangye bole nong ni kemai tangye bole an nong ni borbo kema jaga nong ma nong ni borbo no du tugi phagi a pro ke ni busa ba hai man jaga thangnai chaga a pro ke bin babu kok chaliya sabujani bijoni bin kaka kalai ko bobai sing dadu ni kok salai kya ni dadu abo gang ke kaham kaham kok sawa no sing kini egin khang ke se Borok kari mane hin saw abo kubi kong no sajung ko ni nang bisrong do tongma bai amba sani Borok nang kari di maya abo kubi kong no ang gang Borok saka ting tong ni no kok samani badadu ko sing kini jukti na la ke yang kok salai ke sing Borok na kari di manai bui Borok la kini se kharo sing Ke dolong no ta gham ke nugui te sawui man khana 50 বছর ni buri khari thanai te buri su khari thanai boni busajok tam sakate bo gham ke clear beben sai khana khaje agin simi tang niya pro agin simbo kisa misa tonglai bo tongo hinai Hingke dolok no haike khari thama nugui tam sanum jo oben comment khaisa ritei tiprao obo haije temasa ni buri be temasa jalat haike relationship tongo tongmani obo rong no tei no tam sanum jo oben comment khaisa anta